Dibor kaham sanja. Dibor kaham. Dibor kaham. Kaitor belai khe hambai, tai Tripurano bo hambai, tai oro pandao phai, manjak phainai, okra kusu, ganani, hachalni, takhuk bukhuk, chwrai khwnai jotono ang Jisu Khristoni mung bai chibai bai khapangni hamjakma yapharo. Tabuk 1ta bajikha. Bohok samani jora sogwi phaikha. Haiphano chwng niyom rokha, main khe Kaitorni chamung bo chana nango, pholani chamung chana nango. Ang kok khe hani sawano kisa khlai laiano. Taklai 2018 bisi paithak. 2018 bisi wngkha Jisu Khristo swngcharo phaimani. Tai January masni simi khaino 2019 o kwlainai. Chwng jotono sai mano aswk bosor wngkha, oro motha songchamani koi bosor jani wngkha? Koi bosor wngno? 9 bosor wngkha. Chwng Jisu achaimani kokrok motamoti jotono sai manbaio. Haiphano o kokno kok kaisa chwng khnalaina nango, share khlaina nango. Chwng daily mai chaya de ba? Daily tin bela mai ma chao. Phungo chama se tabuk hai mwchai hai se ma tongo. Abo hai chini Kaitorni kokrok bo regular khnaya hwnai. Chwng se ma bisa nai thangkha, Jisu Khristo achaimani kok salaimani. Haino hai bisi kolokma agini kokrok bo thangbaikha. Kokma hai wngkha. Haino hai bono teisa poito khlailainai. Chini Subrai Jisu bo to asole Kaitor Subrai wngsi. Bo swngcharo tani achaikha, borokni sumsokno sunani bagwi se achaikha. Chwng non phuru, non Christian phuru haya jaya kalaikha hwnkhe wak tok rathao. Wak, tok, pun, takhum. Wngkha yaphang kwpla kwrwi, khunju kwpla kwrwi, yathek beraiya, abo hai kwthar nai wak tok, takhum rok, pun rok. Abo o je mwtai rok mani bono khusi khlaina bagwi chwng rok ma bejogo. Hwnkhe bono rwkha hwnkhe chwng hoi bisani bagwi ba mas kaisani bagwi ba koyek masni bagwi hamo. Age rok le tabukse doctor MBBS hinwi chwng khnao. Age chwng chwrai phuru doctor, doctor hinwi chwng siniya. Gramo se hatui doctor, gramo se, grami se doctor bono khe chene mao mano rungo rungo joto chini sakani kam khologo. Hwnkhe chwng bo somoi kha haya chaya hamya tai hamni maya khai se ochai rok khlai tai hamya khai se chwng doctor thang thang. Jai hok. Chwng wak tok rathao abo borokni boni bo chini papno swrapsani bagwi, koyek dini bagwi, koyek masni bagwi o papno muchon khlaina bagwi. Phiya ba chini borok muni sini pap, chwng achai phuruni simi no pap hisabe, papi hisabe jonmo khlai, jonmo wngjak. Jehetu puila yaphango je borok tongnai, bono sumsok gwnang, abo hiteno chwng sumsok wngwi phaimani bagwi chwng chini sago, sak mangphlao sumsok kuplung. Aphai wngwi tabuk borokni sumsokno sunani khakai, permanent, hai babe sunani khakai, sumsok suna khakai, borok kwtharni thwi nango. Hwnkhe chwng age khnao, chini raja bo borok rathao. Amarpuro boni mondir tongmani, Kali mondiro bosoro waisa borok ratharno. Tabuk wngkha bo oro khai, bo raja o phaiwi abono bondo khlaikha borok ratharmani. Erpore misi boli tabuk choli tongo Agartala o Durga Bari o, protek bosor misi boli rio Durga Puja o, Osom mwtai khe. Abo kintu swrapsani bagwi se o boli rok. Ni jogoto jemon Nepal o bo sisu, tamo kaisa mondir tongmani, Nepal o, o somoy ekta season o lakh hisab boli rwo. Posu. Posupati mondir ni. Hingke abo bo tabuk sorkar bondo khlai rikha. Jai hok. Kintu o boli rok le srapsani bagwi se. Wak tok bo sijaya, boni kuno dos kwrwi. Bo nini ani bagwi bono boli rijago. Ratharjago. Thik abo hai chini borok munisirokni sumsokno chiro jibonni bagwi sunani bagwi, pap mukto, papni mukto wngnani bagwi borok kwtharni thwinango. Hingke borok kwthar to songsaro kwrwi. Kebo kwrwi, ekdom utpoti phurno borok kwthar wngmaliya, somsok gwnang wngthangkha, ekjoni kok khnaya bo. Hingke to tabuk mwtaino to nwng boli rimaiya. Mwtaino nuse nukya hwnkhe chwng. Bono nuse nukya, romwi se maya hwnkhe nwng mwtai wngwi bono bo Kaitor bo borok bai boli rijak phano bo. Bo bai chini parthikko tongo, chaljak. Chwng nukya bono. Aboni bagwi borok kwthar sabo wngnai. Kaitor bono obotar wngwi songsaro phaikha. Songsaro phaiwi bo bikhlai phai borokni bisingtwi achai khaise bo borok wngnani. Tabuk musukni bisingtwi ba mayungni bisingtwi, purni bisingtwi achai khai bo borok wngna deba wngnaiya. Borokni bisingtwi wngkhaise bo borok kwthar wngnai. Aboni bagwino Mary ni ogo bo Phola Kwtharni bisingtwi, Pholani bisingtwi bo sak beriya wngwi achai khai. Joseph bono bo bai situtino bo saimanjakno abo Phola Kwtharni bai, Phola Kwtharni shokti bai, power bai bo se bo sak bera wngo. Bo ma kaijaknai hinwi kaijak phaio. Hai phano bo last o kai uansukha, kok rok rilaio, chwng amui chao hwno abo hai rok kok pailaioi. Hai phano bo obo le bwkhai sak bera ba sak beriya wngjak bwrwi no kaijaknai abo belai khai somajni thani bo bwkhai bwkha phunukna abo hai khlai bo onek uanaui last o khe kharna naikha. Abo khe Kaitor bai sajakha. Sabdan, nwng abo kitab di. Abo nwng bono bo bai kaijak se nangnai. Abo bai niyom, abo Kaitorni sajla se songsaro phai achuk phainai, achai phainai, borokni sumsokno sunani bagwi se bo, obo obotar wng phaio. Nwng obono onno kunu kisu bagwi manglak. Aboni bagwi Kaitorni kokno bo bui manliya. Jisu achai phaikha songsar. Jisu aboni bagwino wngkha Mothi 1ni 21 o swijak, borokni sumsokno sunani bagwi bo. Jisu Khristo, boni mung kha Khristo, orthat mane borokni sumsokno sunai, borokno papni mukto khlainai. Aboni bagwino bono je moito khlainai, poito khlainai, bo sumsokni suchajak kha. Tei kaisa aro swijak tongo, Mothi 1ni 1 odhaini 23 podo, boni mung kha Emmanuel. Emmanuel mane Kaitor chwng bai tongo, loge tongo, chini loge tongo. Chwng sai mano, aboni bagwino Elmao swijak tongo, chwng wngkha Kaitorni Phola Kwtharni mondir. Kaitorni Phola Kwtharni mondir. Chwng mondir mani sinibo, chwng a Kaitor maya phuru khai mwtai ataini mondir, mwtai ataini mondir o thana hwnkhai kwthar khlai tongna nango, kwthar khlai thangna nango, hapna nango. Hwnkhai chwng mwtai ataini mondir le o nogo je mondir pujinai rok ayang kunao se tongo, nokla kunao, hwnkhai nok kunao se tongo. Baksa khe bolongo se mondir khlai kabu, nogo toniya. Baksa khe ba nok kunao, kuna kaisa o tongo mondir. Kintu Kaitorni Subraiyungni Jisuni mondir le chini bwsak se hino, Phola Kwthar ni mondir khai chini bwsak se. Hingkhe tabuk uansukdi chwng bwswk khlai kwthar khlai tongna nango. Chwng kwthar khlai tongna nango. Hingkhe kwthar khlai khe tamo tamo wngna nango, abo ang sawano. Hingkhe abo to Jisu Mary ni ogo bo poila bohogo phai phuru, achai phuru, Phola Kwthar, borok sorgoni suari rok sapaio. Bono Kaitorni bwsa sajla. Tai waisa, taibo Jisu jokhon wngkha o baptisma nawai 3ni 16 o, 17 o, 3ni 16 17 o Mothini baptisma nama logi Johon bono baptisma rima logi logi no boni aro wngkha pharuk moya baphaikha boni bwsago. Erpore sorgo hoite saklai phikha, Kaitor soyong je o jaga tongnai rok khnakha, obono ani sajla, obono ani sajla, bono bororokno mwthangnai. Kaitor se sao, Kaitor Subrai se soi sao, obo Kaitorni sajla. Chwng borok keu saya, chwng sa sabo keu saya. Abo keu saya. Aboni bagwino taibo oro Jisaya o swijak tongo, o swijak tongo, o ai tini de theme. Jisaya 9 ni 6 podo swijak tongo. Abo nang pori nang, pori ano Bangla kok bai kya. একটি বিশেষ শিশু জন্মগ্রহণ করার পরেই এটা ঘটবে। ঈশ্বর আমাদের একটি পুত্র দেবেন। লোকদের নেতৃত্ব দেওয়ার ভার তার উপর থাকবে। তার নাম হবে আশ্চর্য, আশ্চর্য মন্ত্রী, ক্ষমতাবান ঈশ্বর, চিরজীবী পিতা, শান্তির রাজকুমার। Boni bumung kwbangma tongo oro. Ashchorjo montri, uanama singsa. Ashchorjo mane chini Kokborok bai tamo? Uanama singsa montri. Khomotaban Ishwar. Ishwar chini bwkhao wngwi chwng baksa song Subraino Ishwar tongo hwnkhe tei Ishwar tamo Ishwar. Asole bo obotar se. Pha, Sajla, Phola Kwthar. Kaithamo ek. Pha, Sajla, Phola Kwthar. Yasi kaithamno ahai khlai nai khai kaisa nukya ba. Yakhai Pha, Sajla, Phola Kwthar. Tinta. Tinta no ahai khlai nai khai ek. Abo hai se Kaitor bo. Phola Kwthar bo Kaitor no, Jisu bo Kaitor no, Subraiyung bo Kaitor no. Abono wngkha, aboni bagwi bo wngkha khomotaban Ishwar. Chirojibi Pita, Apha, chirojibi, chirokalni bagwi, chirojibonni bagwi bo Apha. Shanti Rajkumar. Sudu akhaiya bo shantini bagwi. Biswo o shanti tubunani bagwi, biswoni bo samosto biswo borokno, biswobasini bising sara prithibi o, sara desh bidesh o shanti tubunani bo samung khlai. Aboni bagwino ageo bororok desh bai desh chini Bharat borsho o 300, 350 desh tongo hwno. O rajyo rok jemon Tripura ageo ekta desh, taphai Tripura rajyo ya ba? Chini raja 184 jona rajotwo khlai kha. Bo age ekta desh. Abo hai sara Bharat borsho 300, 350 desh tongo. Bangladesh, Pakistan miliwi kha. Abo ek ek desh o ek ek raja tongmani. Kintu keu keu bai kwthalaiya. Chwng agini o somoi khe tamo raja bai raja judo nanglaio. Kaisa raja no dokhol khlaio. Abo je khomota, je shoktisali je khomota tongo, bo tei kaisa raja no dokhol khlai boni aro don dolo rang bai no segwi tubu. Abo hai khlai songsar cholio. Ageo. Sara sudu Bharat borsho ya, sara prithibi o. Tabuk choli tongo Syria rogo, Iran, Iraq rogo, Afghanistan, Pakistan rogo, tabuk bo hai homane, judo homane bwthalai shanti kwrwi, aro Kaitor bo kwrwi. Je jaga Kaitor kwrwi, aro jaga shanti kwrwi. Bwthalainai, hor nanglainai. Kintu Kaitor sara biswo o je jaga, je jaga Kaitor ni kok sogwi kha, Kaitor no mankha bororok. Busu tongthok, busu chathok. Tabuk nongni motha, chwng poila phai phuru wngkha, o bai ni mungbai, bai ni mungbai chwng Kusmala. Kusmala. Boni nogo se chwng. Nokoro moro khorokbrwi, khoroktham, khorokbrwi khlai rwmani. Aphuru osuk naithok tongmano. Wanama singcha bai bisi maya. Aphuru rogo chwng phaiwi, motha bati tiki no, aswk budung no. Bai me norok bo babiya ta o somoi rogo. Obai mano. Kintu naidi, Kaitor no poito khlai tongma bagwi. Kaitor busu khlai nongno, aswk naithok khlai tubukha. Taibo khlainai nongno. I mothao Kaitor aswk hamari rio, aswk Kaitor chubachu rio. Chwng ang bujio, ang de bujio oro phai khai. Ani bwkhao kok sao, norok bwkhao kok sao. Kaitor busu khlai tongma sila. Obo kubui kwthang, Jisu kubui kwthang wngwino obo hai Santi Rajkumar, boni rajotso. Aboni bagwino bo tai tamo tamo boni samung naidi. Oro Jisaia 9 odhai oro ang tabuk 2 ni simi poriwano. Bangla bai jotono buji bwle na? Acha, ang Kokborok bai sawan. এইসব দেশের লোক অন্ধকারে বাস করত, কিন্তু তারা মহা আলোকটি দেখতে পাবে। ওইসব লোক কবরের মতো অন্ধকার জায়গায় বাস করত, কিন্তু মহা আলোক তাদের উপর কিরণ দেবে। Kaitorno songsarni kuchungbo hinjago alo. Sal jemon sal chwngno gorio, pohorio. Hereba sal makha hwnkhe watwi phuru, tangla phuru, sani satam sal wngya khe ekdom tongthokya, busu osanti. Hereba o sal sao mano, Kaitor se banugo. Bo se banugo. Hinkhe Kaitorni ao sal bo chwng nugo, salni pohorno nugo. Kaitorni pohorno khe chwng nukya. Nukya ya nugo. Tabuk je chwngsacha wngmani aswk norok je hamari manmani chwng manmani je poito khainai. Obo Kaitorni pohor, Kaitorni chwngsacha. Obono sao. Kaitorno maya khai andra gundra o. Mokol tongbo, mokol kuya hai. Chwng pora maya rok, ma pha rok, okra rok, pora maya rok, mokol ekta afsus ni ba, mokol tongwi bo, mokol kurijak. Oi na nungya, lekha nungya. Abo hai.